Aprang si kadu kawe labang so YouTube channel along kilangara doana pan stami nilhin pen kardom pajiriglo lapen pinia video labang kinalitun ladak non thumbnail kilang pen stami thekpon long ikpo kopia video sinili nakiwan pima pinila so video long chethan pononang Karbi student atum MBBS Asatlang ki undun amen lapen areng lapen akole chamen lahaya puthagle lang pononang jong sinalitum laso YouTube channel along nang kahomri milang putake chinghon pen subscribing on lapen videos dami nang litum share ponigon tang de non pathiek pen lang pononang lapen chethan pononang tang de non pathiek pen chethan pononang lapen lang pononang pining aningkan mate 2026 aningkan Karbi student atum MBBS Asatlang ki undun amen lapen rank lapen a college amen le non pathiek pen lang pononang lapen nalitum labang so puthak labang ke arjulong et bate thek pon long et puta hailo stami kit kachin ne ba ke thek long le tum do ta hailang la so posinili labang so video bangke semar poniklo tang non lang pononang ke cheng si serial number 1 nalitum dak thek pon long je areng labang ke 229 lo amen mate ala student amen ki ondon amen labang ke happy miss malin terangpi alang listami MBBS Asatlang labang ke pininganingkan undun lo lapen college chamen labang ke Guwahati Medical College pen alang li cepa undun lo lapen rank bang nili amada pulo 229 lo lapen othot number 2 labang ke nani tum dak thek ponong ikpo rank labang ke lang nam lo pulte 234 lo lapen amen labang ke nani tum thek ponong ji amen ake hai Senson Kro lo lapen alang libang ke Difu Medical College along besi MBBS Asatlang labang ke cepa undun lo lapen number 3 along labang ke rank lang nam lo pulte 248 lapen amen labang ke hai Sri Rai Komterang lo lapen alang li cepa undun college chamen labang ke Jorhat Medical College pen lo lason thada number 4 long lang nam lo pulo tangke rank labang ke 308 dan lo cepa long dun lo labang ke hai long version terang lo lapen ki undun cepa undun college chamen labang ke Techpur Medical College pen lo lason thada number 5 along lang nam lo pulo te rank 329 alang li bang cepa long dun lo lapen amen labang ke hai pimis misma terang pilo lapen alang li labang ke Techpur Medical College pensi cepa undun lo lason thada number 6 long lang nam lo pulo tangke rank 334 lapen cepa amen labang ke hai sarlong im timung lo lapen alang li cepa undun college amen labang ke AssamMedical College pen lo lason thada number 7 long rank labang ke 350 lapen hai pi mate Miss Asa Ronghang pilo lapen alang libang Guwahati Medical College pensi cepa undun lo lason thada number 8 long lang nam lo pulo tangke rank 372 an cepa long dun lo lapen amen labang ke hai Sar Jinong Togbi lapen alang li lastami Guwahati Medical College long pensi cepa undun lo lapen number 9 along lang nam lo pulo tangte number 9 along labang ke rank 300 diakta 403 lason thada amen labang ke happy miss RT hanse pilo kata lang listami Guwahati Medical College pensi cepa undun lo lapen number 10 long lang nam lo pulte lata same rank lo 403 Miss Clary Bepilo AssamMedical College pensi alang li bang cepa undun lo lapen number 11 long 407 rank lo lapen amen labang ke Sri Sotkoro Ronghang lo lapen alang listami AssamMedical College along besi cepa undun lo lason thada number 12 along lang nam lo pulo tangte rank lake 443 lo labang ke hai Tuliram Teron lapen alang li stami Guwahati Medical College along pensi cepa undun lo lason thada number 13 long lang nam lo pulo tangte total lang li rank ki undun labang ke cepa long dun la 451 lo lapen
Amen la bangke ke hai Sri Nilpaban Phangcholo lapen langli bangke Lakhimpur Medical College penlo lason thada number 14 nong lang namlo pulo tangte total rank la bangke 457 an alangli longdon iglo lapen amen la bangke ke hai Sri Longri Tisolo alangli stami Guwahati Medical College penlo lason thada number 15 nong lang namlo pulo tangte rank la bangke 459 lapen amen la bangke ke Sri Mirzeng Tirono alangli stami Dagdifu Medical College pensi cipo ondo no lason thada number 16 along teglong si 480 rank lo amen la bangke ke hai Sri Pangri Teron lo Assam Medical College lo pensi cipo ondo no lason thada number 17 along lang nam lo pulo tangte rank la bangke 488 long lo lapen amen la bangke Sri Atulia Rongpilo lapen Techpur Medical College along pensi cipo ondo no number 18 nong lang dam lo pulo tangte rank 515 an long don iglo la bangke ke hai Miss Sumbika Kopilo lapen alang di labang ta test for medical college penno lapen kijutsi 19 labang ke rank 557 amen labang ke happy Miss Rup Carbon NTP lang di bangki Jorhat Medical College along pensi cepoon ponno kadu kawepen ladak MBBS Asatlang long piningining kan ki undun labang ke 19 an abang pu abang piatum cepoon dono nasi laan susi karbia kaitum stami aprang pedam lanang lapen alang litumhan stami nilihin pen stami joro partilo lapen big congratulations no lapen labang so video share ika KarbiAnglong arat stami palang iknang lapen pasinik na lapen la short update na kiwan pi labang kila ancor no kasi domay thakni kadukawi KarbiTeach 2.0 YouTube channel long kilang arado anapan stami nilihin pen kardo